Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki asya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩvangĩte kwongela koti o na ũmwe nthĩnĩ wa Finance Bill ya mwaka ũũ, ayasya kana silikalĩ nĩkwĩkĩĩthya ilovia sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka nesa na kũlinda manya ma ala maleaa kũĩva koti. Aineena ĩsesonĩ ya kwĩkĩa vinya makundi kũũya Kitui South, Kindiki nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana vai ũtũmĩi mũthũku wa ilovia nthĩnĩ wa ngava syonthe sya silikalĩ. Ben Musau nũkũtũelesya. Aineenea kũũya Kitui kya ĩtheo, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta silikalĩ ndĩongela koti kwĩ Akenya, na nĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũtũmĩi mwaĩlu wa mbesa ithi sya koti, o vamwe na kũlinda myanya yonthe ya kũema kũĩva koti. Na mimi nataka niseme leo, kwa sababu leo ni siku ya bajeti. Si leo bajeti itasomwa? Ni vizuri tuambie wananchi ya kwamba katika bajeti ya mwaka huu hatujaweka ushuru mpya anywhere. There is no new taxation. Hakuna kitu imeongezeka. Vile ilikuwa ndio itakuwa. We are not adding any new taxes. Number two, kwa hiyo budget, we are sealing loopholes for corruption, tax evasion, where many people who earn a lot of money don't pay tax, and they end up punishing very few people who are honest enough to pay their taxes. Kwa hivyo, hiyo budget ni ya kuhakikisha kwamba hakuna ushuru mpya, hakuna nyongeza ya ushuru, na vile vile wale ambao wanakwepa kwepa na kupiga kona, wale wa matajiri hawalipi ushuru, tutawalazimisha walipe ushuru. Ayonany'a mũũngamo wake mũvyũ ĩũlũ wa ala mekwelelũka kũĩva koti, nĩwaweta ta mekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao, kũu aithingĩlĩĩla mĩtuo mĩseo ya ũtũmĩi wa ilovia ila siũkolanw'a nthĩnĩ wa iwango syonthe sya silikalĩ. Mimi nataka niwahakikishie kwamba pesa nyingi ya serikali, saa ingine tunapata ripoti za Auditor General, za Controller of Budget. Tumeona kazi ya EACC. Kuna watu katika serikali ambao wanaiba pesa ya umma. And we want to make sure that we hold everyone accountable so that public money is not stolen. The money we collect should be for building roads, hospitals, for putting electricity in our homes, for building markets. O ĩngĩ, Kindiki nĩwamaĩkĩĩthisye Akenya kana silikalĩ nĩkũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ, kũu akyathana mĩlati ya maendeeo yĩna unĩko kwoo. Hakuna nyongeza ya ushuru mpya. Wale hawalipi waanze kulipa, na tunyoroshane na wale wanaiba pesa ya umma, ndio wakose, wawache kuiba pesa ya umma. Kenya itakuwa na pesa nzuri mwaka huu, mwaka ujao, kuwajengea masoko, kuwawekea stima, kuwajengea barabara. We have enough resources if we manage those resources well, and we must face corruption from whatever corner it comes. We must say no to corruption and have a corrupt-free country. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.